Bayapsong askalo je social media wo blogs te reels namui video upload khainer no ang koinai norok nini privacy no secret tongkhangke belaike no janai tamni hinba askalo kwnai hamjaklai pu hnei koyekdin relationship bo tonglaikan keno blogs namlainai kwnai ke reels namlainai upload khailainai aboni koyekdin poriwo break up ungei buibai troll khaijak laikhan ke depression ok lai thanglaisnai lasijak laisnai je kuno jagao mokhang phunugui manya ungei lasijak laisnai thik obai keno jeng kwbangma jagao nuglai betongo phiaba jeng keboni mungno sanani thanglailiya tabok obai keno chini bai Elizabeth koloi buibai troll khlaijagui tongo jara kebo Elizabeth koloi no sinia ungei tongkhan ke aboni sini mungba ang kisisa rui roswano Elizabeth koloi ungkha Tripurani blogger actress eba singer hne sinlayo aboni mungkha Elizabeth koloi bo buibai troll khaijagui tongkha tamoni bagui hinke bo Wansa Bai Kaijak naigui tongo eba Wansa Bai hamjaklai tongo hnei pharingke bayapsong jeng kisa cherei nelewanang bo tangui buibai Facebook tei YouTube rogo sinal chuti Wansa Bai hamjago Wansa Bai Kaijak naigo dofano hamjagya bwrui obai ro khlainai troll khaijagui tongkha puila sakang chengmani ke obai si khoroksa user bini video ni tolao comment khlaikha tamo bai nung amsik dofano hamjago hinkeba nung tangui bini dofani chwlabai engage khaikasa chini tiprajak bwrui main problem kaisa omono kisasik kuchugo kakhe bini dofani chwlabai kaijagui thango tam chini tiprasa chwlarok kheba lekha pora ganang kwrui khade hnei obai ke comment khaimani tolao no Elizabeth koloi haino reply rui rokha buri chek hnei base jago hinkeba hnei chini ko Twma painani jora sobai tongkha Atu samaya Kokborok tasade bebak no kahamna Baigan. obai khlaiei Elizabeth koloi haino faltu comment khlairomani bisingtino bo tabok buibai troll khlaijagui tongkha pharingke bayapsong bo Wansa Bai Kaijak naigui tongkha hinmani Kokborok bwsuk jora tei kubui abo bo haino bini comment reply ni bisingtino jeng saimalaiwano khoroksa borok comment khlaika sinal Wansa ni bihik hnei aboni tolao bogo reply roi saka norok khe boroni amsuk khobor mankha ang sakphangse Wansa phano jese phano ani bwsai hnei siyako nung de Wansa Bai ano thepana naigui tongkha kaijagi ang kebai hnei bo reply roi saka aboni meaning ungkha tabok bo single no Wansa tamo chini tipra sapanche bini kunu boyfriend eba bwsai rok kori khonai samani klaika ta एहे रहा नहीं जाता tai khoroksa bahai no Facebook o post khlaijak nugui bini video ni tolao comment khai sungpai phikha bai Wansa Bai Kaijak na haide hnei abono tei bo munigi reply rekha third ani friend list o Wansa khoroksa phano se krei abar Kaijaknani question mark regi saka tei office college eba bini professionally sinijak tongmarok simise kisa masa tongjago hnei bayapsong ang o video no snamani norok chini bai Elizabeth koloi no kebo troll rok takhaija baidi hnei o video no snamani se tamoni hinke somehow hearted miang kesa bakha dukhnangkha jole male jole tam jole nani but bakha dukhnangkha because bayapsong tei kaisa koksa janai tongkho rom the future ro bai Elizabeth bini dofani borok bai kaijagui thangkhanke apro buhin lai phiu nai bini dofani mane Wansa ngai hayata American phano ngui mano Japanese phano ngui mano Russian phano ngui mano Thailand ni phano ngui mano hayang keba Manipur ni phano ngui mano Mizoram ni phano ngui mano jas phano ngui mano ta tobo bini dofani borok bai jodi si kaijagui thangkhanke apro buhin lai phiu nai tiprajik buri rok kuchugo kagoi thangkhanke tiprasa chalarokno hamjagya phu naya phu tiprasa chalarokno ke lekha pora kringrokno nuglia de hnei abo hairok lagi troll khali phiu norok jodi se troll khaine kok sungnai hinnai hingkangke James Wangcheng no se thangi senggi di tangui nung bai Elizabeth no kagui ro hnei norok sungnani muchugui tongkhanke bibano se thangi senggi di Elizabeth koloi bai James Wangcheng ni kasaro nung tangui hapkharok hnei amsung nung jodi se sungnani muchugui tongkhanke sungkhanke nung khuk hamya bai sungnani nangnai obo hayak khuk hambai no sungdi a jagao nung signal chuti hinani kuno kok to krei tobo obo to sung hainu wan sugui naimani se bai Elizabeth bai amsuk borok hamyale ngya bobo ti prasano nanai hinke bayapsong norok sadi Elizabeth koloi bai biba jomatiani kunani bisingo norok sabono chajakuk norok sabono hamjakuk comment khai sari next video mala lepisini do